Donc, c'est vrai que ṣṣḥab tebɣa-nni ad tefk bac ad s-nexdem les attestations direct. Akka. Donc, s yisem جمعية البركة للعمل الخيري والإنساني تحت شعار الأمة الواحدة. S yisem taɛlamt n Lezzayer, attan dakini. Xaṭer fell-as nxeddem. Taɛlamt n Lezzayer, yiwet kan ad nxeddem. Donc, par les attestations. Donc, zurut, Ḥamas Nurdin. La, ḥaǧa. Lewnis Ɛli. Donc, Lewnis Ɛli, lḥal. Ya, dak. Tiɣratin cwiya, tiɣratin cwiya. Tiɣratin! Donc, Ḥamaz Nurdin. Ḥamaz Nurdin. Donc, wagi d iɛawnen. Anda yella Ḥamaz Nurdin? Voilà son nom. Ḥamaz. Nurdin, arwaḥ, iya, iya. Iya. Iya, Nurdin, iya, arwaḥ. Iya, Ḥakima, kasi Ḥakima. Ah, Ḥakima, kas, kas. Donc, c'est président du bureau de Lɛebd Lxedda.